Hinkhe bai dara mwnai songno belai kheno hambai norok ani video click khainaima bagwi. Tei phaidi hinkhe chwng Sabrum Monu Bangolni episode 2 nailaisinai. Jodi se episode 1 naiya hwnkha khe description o link rijak thangwi naimano. Hinkhe phaidi aswk kok saya karwi video no chenglaisiyano. Hinkhe norok bahai tongbai, ang kha khlai norok kaham no tongo hwnwi. Hinkhe ahaino hai lamsogo ani vlog channel o norokno. Jotono no teisa good morning. Hinkhe day 2, hinkhe tini hinkhe nogo thangsinai. Miya phaiphuru onek kosto wngkha, tini hinkhe nogo thangsinai, hinkhe mukhang rok subaikha, brush rok khaibaikha, naidi power bank bai charge khaima tongo, tamoni hinkha khe current kwrwi. Morning ni breakfast khaigana, hinkha khe chini takhuk to thangpaikha bini project o. Hinkhe bo bai to kok salai maliya. Hinkhe nogo thangsinai, hinkhe joto manwi rok teisa nabaikha. Hinkhe nukmankha na manwi rok tuphuru bwswk bang. Hinkhe tabuk thangkhe teisa chwng Monu Bangolni o kaisa buino nukmani, YouTube rogo nukmani ta. Hinkhe chwngbo tabuk mokol baithang bai nuksinai, hinkhe norok bo naidi ani logi logi. Hinkhe norok jodi se mokol baithang bai nukya hinkhe norok bo phaina phidi, hinkhe ang to tini nuksinai. Mane bwkhao nainani muchungma tongo do, aboni bagwi tini khe naisinai, hinkhe berai bo thangsinai ta. Monu Bangol naiya khe thangsinai, hinkhe jeta YouTube rogo nukmani, hinkhe khe amono tabuk mane mokol baithang bai nuksinai ta. Hinkhe borokni nogono chwng miya phaimani, hinkhe Dip songoro, hinkhe khe bo hinkhe do thangkha shooting o, hinkhe chwng hinkhe khe eko phaiya phaimani ba, hinkhe Monu Bangol tongo kaisa borokni nok ayang bwskango, hinkhe amorokno naiya khe thangsinai ta. Hinkhe kok rok to sanjaknai manya aswk, hinkhe tamno se sanani tei content buihai entertainment bo khaimaya, hinkhe just vlog khaikha, hinkhe norok kha chayawi nai tongdi ta. Hinkhe aunty songoro phaiya kheno belai kheno khakchangma mankha, hinkhe khe tei tamno sasinai, hinkhe belai kheno borok bo chini bagwi kosto wngkha, hinkhe chwngno mairok chariwi ekhene khaniwi rohorkha borok kaham kheno, hinkhe belai kheno bwkha bai pai phailaiya hambai ma rio, hinkhe tei tamno sasinai. Dagan aunty khe next time rogo teisa phainai da. Aunty song kosto wngkha chini bagwi. Dagan. Hinkhe thalaisa da aunty do. Hinkhe thangsinai kha ta. Teisa lam rilaisinai. Sapungni bagwi. Khikil rwai jaonai. Aji cute nungo. Cute sibo. Oi, kyanale. Ba. Thana do. Hinkhe thangsinai kha, hinkhe tao thangkhe Monu Bangol rok nai thangsinai to chwng. Ang bwskang kaisinai. Hinkhe oro kwkwi nukma khana norok chikon theke pura cute wng tongo, hinkhe khe naithokmani. Hinkhe norok bo naithokjak nai naidi. Dip songnoni nokhor eknai tabuk, hinkhe khe eko chwng tabuk nailaisinai. Oro pulpit khe tongo. So, hinkhe norok nukma khana Monu Bangol aswk din mane buini wngko nukmani ta, aswk din buini wngko nukmani. Imang mukthang. Imang mukthang thangkha. Ba, borok sinari ring lai dok tule khane. Bejal nole. Ehe. Chwng je jaga phaini mosok phaiha Monu Bangol pa. Aswk thas thas hinkhe aswk din mane tamo sanai. Tam te tamni sasinai mane feeling aswk jatwi no tongthogo hinkhe norok phaikheno naiphaidi. Visit khe phaidi naidi bwswkma. Oro se gari bwthalai khe naima tolai sio. Norok nugwi mankha na puni bokhorok mothokjagwi waisa bai sinari buphang se waisa bai bini bokhorok no pugwi tongsio. Tini swbai se roho ano. Hinkhe dol rok hinkhe tabuk hinkhe chwng camera bai photoshoot khaisinai hinkhe norok nuk manai Instagram rogo. Hello guys. Hi na hi hinkhe. Ei, o samai. Oi. Lama kwcharo achugwi kaisa bugari. O colour, colour rijak, colour rijak jaga hinkhe station naithok hamle. Basini jora kwrwi. Nini simi no jora tongo da. Ani pa abo se professional, okay? O gari ni bagwi kisa mane Monu bo kaham khe nukjak su. Tei kisa gari kali ata o kwbangma tongkho. Bonkol, Bonkol. Monu Bonkol ni Bonkol swijak tongo. Abo khai o ama se Monu ni soni. Aw. Tabole mo gari thanai ka, hinkhe chwng Monu Bangol pura photo bujak sinai. Tabole naidi Monu Bangol pura nukjak sika. Yo. Hinkhe dol rok je jaga o phainani dream tongmani, o dream ani to successful wngkha tini ni joto, hinkhe tei next location rogo chwng thangwi berai lainai. Hinkhe tini ni joto amsano wngkha. Hinkhe reels bo kaisa khaikha, hinkhe norok reels video norok naina muchung hinkhe eko chamajwk mami bai kaisa reels khaimani, hinkhe amo hinkhe Instagram o norok thang nuknai. Hinkhe amswkno. Hinkhe khe tei to kunu kok sana kwrwi. Hinkhe Monu Bangkol tabuk thangsinai nogo, tata bye bye. Next time rogo jodi si phaima khai phainai time tongkha hinkhe. Iko naidi same to same Thailand rokni hai. Hinkhe oro hinkhe Buddha Pagoda hinwi kaisa mondir rok tangjak naidi norok. Wow. khakchang tongthok. Gari kate kate ice cream chasinai tabuk. Yummy. Yummy बोलना मत बोलो। Yummy, yummy, yummy. Tabuk hingkha khe thangwi nailaisinai Sabroom bai Bangladesh International Bridge. Hinkhe o bridge onekno kolok tei onekno kotor, hinkhe norok bo nugwi mannai ang bai baksa, hinkhe tabuk chwng thangwi tongo Bangladesh. Hinkhe norok nukmankha na bwskango kaisa gate, ang post khe rikha naidi ko. Sabroom o thang sogwinani 1.5 kilometer and Indo Bangla Maitri Bridge tei Feni Nodi bo hinjago. Hinkhe oro thang sogwinani tei 2 kilometer. Kilometer se. Guys, Bangladesh Sabroom happaikha de. Take the next right. Continue for 800 meters. Bangladesh pass khaina nai tongo. Chwngno India o tinanai, oh, sorry. India ni baire tinanai, abo chwngno dara bai. Oro rail tongo, iko rail station. Tong bwle. Oh, pura bokhorok pura nangkha to rail station. Is Billy. Chwngno ta thani hinwi ni naidi, amisa bada ri rikha chwngno. E, mo amisa le pura mora se. Sunai gana ta, tam sanai gana. Okay, hingke dara thangna kene sungnai. Chwng aram si ma de mahano phaya siya abong bai. Chwng kisa nai simi phainai satta. Sungni thang tongo. Wow, pura naithok park park tingkhana. Mo bo bai hangke Bangladesh ni thani ha. Airport Sabroom. Naithok jaga si, guys. Hingke yang twi kam choli tongma bagwi chwng yang debra bwkhak twi thalainai. Hingke debra bwkhak twi thalai kheno chwng tabuk nainai ta. Okay. Hingke chwng boro phaisa paikha hwnmale eko BSF camp gana o yang kaisa bridge tongo. O bridge o chwng nainai, chwng saka kai kheno nainai hinwi chwng tongo. Yang Bangladesh bai chini o Sabroom India. Chwng yang twi gari bai phainani. Chwng yang twi gari bai phainani chong tongmana yang saka twi. Chwngno sao je tei left na di hinwi sao gari bai. Gari ya himbo si matang. Himbo si matang pa yang twi siri si ma kasini ko. Google Map chwngno sao. Wa, bridge le keno tha sai. Naigana, naigana bahai rok. Ayang rok tam jani rok tang tongkhu mane bridge si payok mane ngoro pas payok khna. Wow, thwiha naithokma rok le. Visit khe phaidi rok phano dol rok. Je phaya khoro. Pura excited ro jaga o phaini bagwi. Ajang thani sinai nai sinai nai khlai. Apo jang thangmai apo. Slam bai khoro hinjak mo bridge le. Tongthok sakari ro. Tongthok. Tongthok. Phaya phaya mani. Tei lai ma ma phani ma ma phaya, abo ma phaya no. Wah. Chini Indian flag hingke oro naidi. Ayang o samung choli tong ta kam choli tong ayang o iko. Ei tolani. Borok lompai khna ne, abo twi flood wng phule. Norok nukha na yang kam choli. Oi ma, klai thangmo. Oi ma, klai thangmo. Sabas! Hingke naibaikha tei kunu to sana kok kwrwikha. Hingke tabuk hingke nogo thangsinai. Ha? Yang twi da? Lamo do. Naga de. Phungni mai tabuk se chasini chwng. Tabuk koita baji tong? Tabuk baji tongo 12ta 9, tabuk se phungni mai chanai. Hingke oro Kolasora, Sabroom, South Tripura. Hingke phungni mai tabuk se chanai chwng. Hingke okay, nai nai di. Hingke Kolasora location ni tabuk o. Si tam tam man. Amo tamo wngkha, amo tamo wngnai alu sing khna, alu soyabin sing khna. Soya sabji ta sabji. But yang dal, hingke sosa, piyaj, alu bhaji. Okay, hingke mai chasinai suru khlai sinai. Hingke dol rok nai nai di, finish wngkha, joto chabaikha. Yang hingke bekereng. Bekereng chamani. Ses joto chai paikha. Mane amo rok khe to thok si, amo rok chai maliya. Amo rok chakha hingke tamo sanai tabuk thaliya. Yang chai tongmana. Ang chabaikha. Chabaikha da? Finish. Amo rok jodi chakha hingke latrine, latrine. Bekti baksa si juda jeng ma tongnai. Mairok chabai no chwng kwchang kwchang khe phai phaikha, tei sal bo thang phaikha, chwng gari kate kate onek no lengkha gari kamani. Hinkhe norok bo video rok no bahai nangjakha saimanya, chajak tongkhe like khaina tapokdi. Jodi si nwng ani channel o kwtal nai tongkha khe subscribe bo khainani tapokdi. Hambai jotono no, next video malai phinai.